Halo guys, sekarang jangan lupa klik subscribe dan aktifkan loncengnya. Jangan lupa di-share ya. Lagi di-setel Metro. Bus Metro Permai. Sasis 1836.